Laithangnai June talni 25 salmario horni mwnak jorao samung sitra khlainairok bai takhuk Sanjit Debbarma bokhorogo tanjakmani, abo bai nok nukhungo rang ajinai samung khlainai kwrwi wngwi tongkha. Kheto khai chana jorao bo sak hamya wngma bai kheto o ongkhor manya. Paithago omo hai koktwma khwnawi Tipra Mothani adongrok pal khe bini kheto o thangwi alrok tanlaiwi chubachu rwlaikha. Patimung salka Takarjola 1 nong ward ni Hori Kumar kamio. Tini hwnkhe chwng chini para Hori Kumar para, tai Purbo Takarjola 1 nong ward, hwnkhe Tipra Mothani twinai chwng chini takhuk Sanjit Debbarmani nukhungo tangnai twinai kwrwi wngnai, chwng Tipra Mothani wngnai, tini boni khetono chwng tangnaikha. Bo emni khe Sanjit Debbarma bo tamo wng tong, nokhung hamya da khlai tong bomtwi. Bo hwnkhe thanai 25 tarikh ni horo je media, social media o nukhuna bono je tanlai hwnwi nai. Hwnkhe abo tanlai nai boni bokhorok tanjak tabuk. Tabuk bo nogo hamya kwlaijak, boni bokhorok hamya kho. Hwnkhe aboni bagwi bo nogo tangnai twinai kwrwini bagwi chwng tini dol bachalai nai. O kheto, boni kheto tanwi rwlaikha. Chwng boni khetono naisigwi tongmaliya, chwng Tipra Mothani twinai tini tana hwnwi nai baidho wnglaikha. Emni no tini kheto tana bwswk, tangwi khe bwswk kani khe. Oro ekani moto wngmano kheto. Boni kheto bui jotono motamuti kheto to mai borbaikha. Hwnkhe bo hamya hwnkhe boni borjak thana pala chara rok bebak sarjak. Hwnkhe bahai khe poryawi ba chanai hinwi chwng tini dol bachalai nai chini Tipra Mothani wngwi nai bono chubachu khlaikha. Hwnkhe da nini bumung tamo sakha? Ani bumung Sanjit Debbarma no. Belai nangmani kokno. Bini nogo tangnai bo kwrwi ba, bo khoroksa se agi swngchar to nukhung choli tongmani. Tei bo khoroksa hamya tanjagwi bokhorok tabuk mihimjagwi tongo, gerogwi ma tongo. Hwnkhe kebo tangnai kwrwi. Tei chwng tabuk mothani hisabwi chwng oro chubachu khainani baidho khaiwi tini ma bachalaikha. Abo hai khe. Hwnkhe nini sinimung kisa lamani kha? Ani bumung hwnkhe Subroto.